tongwa bin bihile soda soina abo kunai ma tonglani tang khaincha lamso kono rong jotono no tinini video he ka batini ni update ka ke tawok emne ke tirpro belai kete viral ngi tongo manfili no joto borong note saime note baksa borok saime konate o je samajik samai hinlai nai khari thanglai kete borong toda manja kha manja gyate kabang borong note doubt te borong ka manja kha te borong byang manja khangke long try s ke para phaisang borong manja kha ke borong ajaga o kuno khari ni nok bara rok da tongna thalai kena ga jaga ni borok nugui nai borong no romoi naragi tonika tei ke ajaga o media rok onek tei sanglai ke borong no koklam ke o jaga o pudulo obrei bai saka hai nai ang boban tongsinai hinai ke media sangka bini bote basa rok bihi rok tongna blasala manse bon bosagwa iko kananya busi matong la sinacha hanai ingke abonong bahai nangjak abonong comment kaisanan te tapukdi ge tabuk bini basai bote bono nogo dayani sawo o bai pudlu ni basai bote buthari rok pan kalangjang na si rok nai kete borong o jaga manjak puru kabang mate kok singka borong te kabang ma kok bosaka o mampli no norong kisasa nai nai di video no sajak tongke like share khair di hambai norok joton no norok boroni phemani Tagni yagra bukhak bokhak nintam kala lai thangai koidin sukang je social media ni bukhak tik lai norok nok ganang khorok noino khorok chani bihek tek nini bo haino location thongkla norok khalai phailai nei je pop marka thaitomani able busu jorate kubu ena de abo to tap tu to kubunyo sawo kubinyo korta mo ko nini ke bihek busa to tong bihik busa to tong khorok busu busa kana salada bure salama sa buri mas kami nini kami yang kan to lolin mohon para nin mu rukmat de broma nin baba ni mu sumar tabung norok je thai phemani abo bo jago ko to eske para buhunin mungkai tom bawa haike phaiman kale kha sagar do ko sang ko ani baba hamza ka ang hamza kan khali ke busuk de bisine relationship tong norok khormani bising মানে তামন সাই তাবু যে মানে কবি কথা না নং সাই খানা না जों बो बाय कक सालायकिया कक सालायकिया कपन्ति कक सालायमनि गे रेकर्डिं किसा बिनि मोबाइलाव रेकर्डिं काखा काबो तो डिटेल जों जतन बाय बन्धु रक गे कल सालायकि को हानो माने चेक ले रखाय कायसे कल सालायो गे बिनि बिहे माने थांका सिंग्रो बरक गारि खुंनि तलां थांका बरक बा माखा तलां थांका गे नगो पाराव बरक गोबां माखाय कुथुम रय आनु बुनानि रखनै जतन कुथुम लेखिबाय कि आं kiruwi yang ko makhari ma thangka nang nukung khajak da nukung khajak ma tong man busa serai rok tong khor buska sala bure sala kaisa nen puila ni logi sangtam khlai labaro baisa tangin nang ni sakne khuri ni saino khibi ba ke khari phain sagar go bai anda lekhin ke nen serai rok busu torka tabuna rok mani jagolo nini sai social media ni bukhakte khlai nono ko bugui tong nok mo phane ni nole tam nai tabu ko boya bo na ya hani bo saja bo na ya ni saja kan ya ba aja bo sang thama jaga bo saka dona doso angnar ya bono ko saja ke jang phai ni borong apon phone ang boben tong sanai tai thanglia ta tabu nang je borok bai phai boni bo bihik tong na basa bihik tongwa bin bihile soda soina abo kunai ma tonglani tang khaincha norok tabuk je tongmani thai abo bo diklo aptam hangkamo eske para kalai nin mu ani kudro dar